huunde alaa ko ɓe watta ɗoo hannde kadi. Jooni ko ɓe watta kon fow lannii, ɓe jonnitii men fureeji ɗin, ɓe yiltike kadi ɓe innii ɓe jonnitataa men fureeji ɗin. No men jeeri ɓe yo ɓe jonnitu men fureeji ɗin. Ah, puisque na ko ɗum ɓe woni wattude hannde kadi. So ɓe watta ɗi wonde kadi yo ɓe jonnitu men, men surra ɓiɓɓe amen. Men ronki kof. Men ronki kof fii ɗum ɗoo. Ñande woo ñande ko ka haala ɗoo. Sa heɓii mayde sago maa ko ka heɓuɗaa ɗon ko yaa surru boom maa on. Kono a heɓaa mayde tawa a heɓataa ka surra boom maa on. A heɓataa ko ɓe jonnitu men fureeji amen ɗin. Men woo ɓe, ɓe duwa jonnutude men fureeji ɗin. Yo ɓe jonnutu men. Ɓe jonnitaali men, men acciti ɓe e Allah. Honno? Abdoulaye Sow mo yalti ɗaɓɓugol ko ittira ko ɗi soodi ñebbe ɗe. Ɓe yalti ka ɓaawo fureeji amen, ɓe ari ɓe tawi mo ɓe felli. Quartier on, quartier on. Wanira. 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 Kono no makkita ɗum? Ɗum ko Mariam Diallo. Ko non biro makko. Est-ce que aɗon hooli sariya justice on jonta ngon? Justice on, men hoolaaki. Puisque jiba ɓaranaaɓe ɓen fof hay gooto jontaaka justice. Ko justice Allah on men habbi. Justice Allah on ko non men habbi. Yo Allah jontu men, yo Allah waɗu justice makko on. O jonna ɓe ɓuri joddi maɓɓe, ɓurdi bonɗi ɗi. Allah o lanɗo o jonnu ɓe joddi maɓɓe ɗi. Joddi makko ɓurdi bonɗi ndin ka makko. Yo yoɓu ɓe. On justice men faala. Justice taguɗo en on.